Mus saib cov Hmoob Nplog Hmoob Qos noj ncuav na, kwv tij neej tsa. Ib tsoom phooj ywg, ib tsoom viv ncaus, tsoom niam tsoom txiv na, tsoom pog tsoom yawg sawv daws, tsoom tub ntxhais hluas sawv daws na. Hnub no es peb tuav ncuav noj, pas tas ces yog tuav yom, tsam no ces ci tau thiab los muab nab tas nyoj tau suab thaj no. Ces peb tus niam pog thiab niam ntxawm thiab wb ib khub niam txiv thiab nrog rau cov me nyuam, peb noj ncuav na. Ua xyov yuav noj daim loj loj los noj daim me me rau nej saib ne yom. Ntshe kuv ces xis qab nyib ntau ces ntshe ntsw ua nws daj rhuav. Hais mas. Hais tsam tau tsawg. Noj ncuav. Peb sawv daws noj ncuav, ntwg plab. Peb noj ncuav. Lawv niag so mov tod. Hais lus rau tom koj. Peb Hmoob lub neej toj siab nyob ntuj qub qab, vaj tse khaub khaub hlab, thiab noj ncuav piam coj los ntsw suab thaj ua sua thiab ua sab rau nej tau saib tau pom. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau txawv teb chaws, nej mus pom lub me neej vam vam meej tshav ntuj nrig, ua qhov twg los tsis txom nyem, thaj xab maim lawm, tiam sis nej ho rov qab tig nruab ntsej muag los mus saib lub teb chaws txom nyem, kuj ua rau dai dai siab thiab zoo saib rau nej thiab. Suav hnub suav hmo hais tias nej nyob rau txoj kev vam meej ces yog tsis pom txoj kev tsis vam meej no, txoj kev tsis vam meej tsuas muaj hnub lwm zuj zus pov tseg. Ho txoj kev vam meej yuav tawm zuj zus tshiab tuaj, yuav tsis muab thaij rau nej tau saib tau pom, yuav khaws tsis tau cia txoj niag kev tsis vam meej no rau nej saib. Tsam suav hnub suav hmo muab lwm pov tseg lawm, sawv daws yuav tsis pom lub me neej qub qab tuav ncuav piam ntsw suab thaj nyob rau lub me neej toj siab teb chaws Nplog, lub me neej txom txom nyem, ua liaj ua teb mog.